iti panang ibangon manon iti Apo kada tayo for renewing our strength. Manuti na renew ti pigsana. Manuti na renew iti salon at na. Manu iti nakarikna iti panakapaimbag. Praise the Lord. Padaydayaw ti Dios. Yaman tayo iti daytoy nga week December nga September bumanarber. But praise the Lord, God is still good. He never changed. Nagbalbaliw ti Apo. The scripture tayo tatangag sapa. Please open your Bible in Ecclesiastes chapter 4. Ecclesiastes chapter 4 verse 4. Kahit kung basaan daytoy kanyayo. Tapno iti kastakot amamin tayo. Adang maparagsak baben iti daytoy nga sao iti Apo. So kastoy iti kunana iti Ecclesiastes chapter 4. Kunana idin nakitak amin nga aramid ken tunggal napnuan laing nga aramid. Agapu itoy ti tao inaguman ti kaarubana. Daytoy met isu ti kinaubaw ken maysa a panagagawa iti angin. Ti maag pagkuben na dagiti imimana ket ibusen na ti lasag na mutlaeng. Verse 6. Naimimbag ti maysa aputput anapno abuyugon ti kinatal na. Ngem ti dua aputput anapno abuyugon ti bannog ken panagagawa iti angin. Verse 7. Iding nagbawingak ket kinitak ti kinaubaw iti babati init kunana. Adamay sang agwayawayas ken isu awan ti kadwana. Wen isu awanan anak alalaki wenno kabsat alalaki awan met ti panagsardeng ti amin a panagbannog na. Uray dagiti matana di damapnek kadagiti kinabaknang asinno ti pagpaayan na nga angarod kunana ti pagbanugak ken panangilaksid ko itoy kararuak. Iti naimbag daytoy met ti kinaubaw wen isu ti nakaro apanagrigat. Ti dua na imimbag nga imimbagda ngem iti maysa agsipud ta isu daanda iti naimbag agong gunaga po iti panagbannog da. So ni Apo iti mangbendisyon ti daytoy nga panakaibasa iti sauna. So ditoy nga verse kakabsat daytoy nga makita tayo, mabasa tayo ditoy nga ni Solomon ipakpakaawat na kadagiti agbasbasa, pakpakaawat na kada tayo nga dagiti amamin nga banbanag nga panang pang-spendan tayo iti tiyempo, panang pang-spendan tayo iti pigsa tayo, pang-spendan tayo iti kwarta tayo, iti amin nga pagbanugan tayo dito'y rabaw iti daga nga maipaayda iti naintawan nga kasapulan. Dagitoy da ko na ni Solomon awan dagitoy nya awan iti agtalinaed kadagitoy nya isu nga kunana ditoy idi nakitak amin nga aramid ken tunggal napnuan laing nga aramid agapu itoy ti tao inaguman ti kaaruban na daytoy met isu ti kinaubaw ken maysa a panagagawa iti angin. So tuloy tayo nga basbasaan isuro ni ibagbagan ni Solomon dagiti awan kaus-uskan na nga banbanag dito'y rabaw iti daga nga ije future tayo nga ikat maiaw awan tayo no saan tayo nga ammo nga kitaan wenno saan tayo nga mamulat kadagiti banbanag nga masapol nga istadyon tayo masapol nga kilatisen tayo ije panagbiag tayo. So ada daytoy saludsod ditoy nga isutin kabil ko what to strive for. Anya ba iti rason nga ipapapatim nga agtrabaho, ipapapatim nga busbuson ti gundaway mo iti maysa nga banag. Anya iti rason. Yeah. So nga ditoy masarakan tayo ditoy libro iti Ecclesiastes uray pa kadagiti daduma nga chapters. Kay bagana dagiti banbanag nga meaningless, dagiti awan kaus-uskan na. Isuga po na nga kahit ko nga i-share dito, it is an encouragement to everyone nga
ipapati tayo iti may nga banag nga ammo tayo nga adda iti pagnumaran da ito'y kararwa tayo. Let us strive for the things that we know nga adda iti maaramid na ijay future tayo, wenno ijay salvation tayo. So nga striving to do what is good, striving to do what pleases God. So muna iti amin nya kakabsat agi strive tayo, agi ipapati tayo iti mangaramid iti banag nga amom nga adda iti dakkel nga ipiktuna ijay na espirituan nga panagbiag tayo. So kuna nagamin dito Ecclesiastes nga dagiti banbanag nga ipapatim nga trabahon, amin nga bambanag nga kayat mo nga gunudon ditoy nga biag, that is just a temporary. Kat no kasjay no ijay iti focus tayo, no invest tayo iti time tayo kadagijay da nga bambanag mapukaw tayo. So gapuna nga ni Solomon explain na life in this world is nothing without Christ. Iti biag dito'y lubong, awan pulos iti mamay na no awan ni Kristo kinka. No adda ni Kristo gamin dito'y biag tayo kot. Ammom ngay da haan ka nga masayang, kadagay amin nga banbanag nga busbusom iti panagbiag mo. Busbusom iti panagserbim kini Apo, busbusom iti panagaramid mo iti naimbag, busbusom iti mangipaay para iti pagragsakan iti Apo. So amin dagi jeda nga banbanag nga aramidon tayo. No amo tayo nga mangipapatimot iti maysa nga banag that will contribute iti progreso iti spiritual life tayo. Dagiti banag nga saan tayo nga mapukaw. Nga uray no matay tayo, uray no maawan tayo dito lubong, saan nga mapukaw dagijay. Iti kinabaknang iti tao, kat iso dajay panagbiag tayo ko ni Kristo. Maredayaw ti Dios. Iti Galatians chapter 1 verse 10. Ket kung abasan in IV version. Am I not trying to win the approval of men or of God? Or am I trying to please men? If I were still trying to please men, I would not be a servant of God. So ijay Ecclesiastes nga binasa tayo tatay. Ngayon isusuro na uray pa ni Solomon nga ibagbaga na kasi ini-study na iti biag. Ini-study ni Solomon iti biag dito'y rabaw iti daga nga sayang iti tiyempo iti maysa nga tao no haanang amo iti panagserbi kini Apo. Sayang iti anyaman nga kinabaknang wenno anyaman nga kinasirib iti tao no saan nang amo dajay pangipayan na iti pangikumitana iti biag na kunakuma. So DJ verse 4, ulitok manon ijay in IV, ijay English man, tapno ka kitaan tayo dagiti daduma. Kunana, and I saw that all labor in all achievements, kunana, amin nga ma-achieve mo dito'y rabaw ti daga. No, iti maysa nga tao kothaan na nga in-commit iti biag na kini Apo. Amin nga pinanpanunot mo nga i-achieve mo dito'y rabaw iti daga. Without the intervention of God, nothing. Awanan amin dagijay iti kaus-uskan na iti saruno nga chapter iti panagbiag mo. Yan. So diay kat ijay sumaruno kunana the fool folds his hands and ruins himself. Better one handful with tranquility than two handful with toil in chasing after the wind. No iti panunot iti tao kat sige trabaho awan time na nga makigimong, awan time na iti na espirituan nga banag nya kasla day ta dumandanog iti angin. Isu nga kunan ni Apostle Paul dito ya Galatians kakabsat nga sino ba iti padayawak. So nga tata nga gundaway sino ba iti anya iti nasayaat nga pangbusbusan tayo iti amin nga pigsa tayo. Dimot aya ijay ammo tayo nga ada iti kaus-us ka na ijay future tayo. So nga kakabsat nagmayat laon unay nga ulit-uliton nga iti sao iti Apo isu iti instruction tayo. Nya am I now trying to win the approval of men? Nya ijay ba panang
ited mo iti amin mo to work, ag trabaho man, anyaman detang aramidem, para kanino? So nga kunada, para kanino ka nababangon? Para kanino ka nababangon? Anya tiga po nga bumangon ka? Para kanino ka nabubuhay dito sa mundo? So nga kunan ni Apostle Paul, am I not trying to win the approval of men? Ijeba aramidak amin ba nga aspeto ti amin ba nga panagbiag ko dito rabaw ti daga to please men ba ay ayok ba ti tao kat kunan na pay or of God wenno ni Apo Dios, or am I trying to please men? If I were still trying to please men, I would not be a servant of Christ. No aday ti banag nga aramidem kat tapno iti kastakat maparagsak mo ni kasjay, no kasjay iti nilaon iti panunot tayo. Agtrabaho ka tapno iti kastakat maparagsak ko dagiti anak ko, agtrabaho aramidok daytoy nga may sangabanag tapno iti kastakat mawin ko ti favor ni kastoy, tapno iti kastakat mayat ti kita da kanyak. Nga awan iti hamo nga inayon iti Apo izay nga panunot, awan iti kaas ka na void amin dagizay. So nga kunan ni Apostle Paul nga kunan na ditoy verse 11 iti Galatians, I want you to know, brothers, that the gospel I preach is not something that man made up. Isu nga i-improve i-approve ni Apostle Paul nga iti sao iti Apo the gospel is the final authority iti biag tayo nga tao, because it will direct us. I-direct na tayo, i-instruct na tayo ijay banag nga rumbeng nga aramidon tayo. So we must strive to do good things for ourselves to please the Lord mutlaeng. Saan tayo nga busbuson ti amin nga banbanag agaramid ka nga tapno iti kasta dagiti tattao maayayom isuda. Winutapno iti kasta nga ket maayayom ti siya sinuman. Ngem umuna iti amin masapol nga ayaywon tayo ni Apo Dios. Please God, striving to do things nga ayaywom kuma maayayo kuma ni Apo Dios iti biag mo. Now, kasano nga may ayo tayo ni Apo iti biag tayo? Kasano ba nga amin nga aramidon tayo nga ikat may ayo kuman ni Apo? Isu daytoy masapul nga ije amin nga aramidon tayo. We must develop agsubli tayo manan. Number 1, isu daytoy to please God is to devote yourselves into prayer. To please God is to devote yourselves ijay relationship mo kini Apo. Jay kunada nga rod, na-mention ko di kalman da jay, mabangbanggit dagiti preachers nga kunada. There are a lot of Christians nga kunada, busy in the kingdom but not busy with the king. Busy tayo, nudaduma da jay, nudaduma kat matamtama na ijay. Nudaduma busy acti spiritual activity. Nga nudaduma alam mamiss ko da jay pasot ko kini Apo. So nga, do not strive for the things that you know nga ma-please mo dagiti tattao, nga kunam nga ma-please mo ni Apo, ngem gayam da jay umun-una iti biag mo nga masapul nga aramidom kot mamismisluk mo dagijay nga banbanag. Isu nga umuna ti amin, be busy with the king. Striving to please God, umun-una kumay kat agbalin ka nga busy kani Apo Dios by spending your time developing your personal relationship kini Apo. Taiso ti kunan ni Solomon, no agbisi ka nga amin nga ramidem kat tapno iti kastakot mapagustuam dagiti tattao, meaningless dagijay. Laglagi pun tayo, life is too short. Nag-ababa iti biag. Isu nga spending a lot of times kadagiti gagayem mo nga kunam nga tapno iti kastakot maited mo dajay maayayom isuda tapno maparagsak mo isuda ngam umun-una iti amin saan nga madi nga mangaramid ka iti banag nga mangayayo iti padam nga tao. But first of all, hantayo ko mga mamislok daytoy kapapatgan nga banag, striving to please God ijay biag mo. Ipapatim, do more things nga mang-ayayo kini Apo. Tamaayayo kuman ni Apo Dios dita biag tayo nga umun-una sakbay nga mabindi siya. Sakbay nga ayayon tayo dagiti
daduma. Iso nga kunan ni Apostol Paul ket kasla nga angin, kasla nga agpukaw, kasla nga asuk nga agpukaw dagiti amin nga bambanag ditoy rabaw ti daga. Iso nga masapol nga agbalin tayo nga wise kakabsat. Do not be busy tapno ay ayom ti pamilyam, tapno maited mo ti amin nga masapol da, tapno ti kastakat mapagustuam dagijay mangkayat nga mapagustuam dagijay da nga tattao iti aglawlaw mo. Wenno tapno araramidem ti maysa nga banag ndi pagarupem kat maayaw ni Apo. In yet your personal relationship with the Lord kat mamimislok mo da jay nga area iti panagbiag mo. So umun-una develop our relationship kini Apo. Striving to develop our relationship with the Lord. Ipapati tayo, striving, i-push mo ti bagim to develop your prayer life. Jaya personal nga biag mo iti Apo. And then, intuno, mangaramid ka, intuno, ipan mo ti amin nga pigsamot nga mangaramid para kadagiti daduma, balanse. So we need to have a balanced life. Madaydayaw ti Apo. Balanse nga panagbiag. Tapno ti kasta saan nga masayang ti pigsa tayo. Hanga masayang ti effort mo, hanga masayang ti kwartam, hanga masayang ti pigsam. Dudikat umununay ti amin, strive to do good things to please God. Umununa, day tabiyag tayo, day tuybiag tayo. First of all, we need to check our own selves. I-check up tayo iti personal nga biyag tayo, our personal relationship with the Lord. Kumusta ti personal relationship tayo? Hello mga life group leaders. Busy ka jay life group mo, busy ka jay discipleship mo, but your personal relationship with the Lord, kumusta tayo? Kumusta tayo amin? Nya, mabaling nga tune in tayo, but first of all, tanungin natin ang ating sarili. Do I have am I striving things to please God? Ije personal nga relationship tayo kini Apo. So, dadya lang kakabsat iti kahit ko nga ipaunay-unay tatang agsapa nga to strive good things to please the Lord is by developing our relationship with God. We'll put Him as the rock of our salvation. Kahit ko nga ilas dito yung verse iti Deuteronomy chapter 32 verse 15. Iti kunana dito iti Deuteronomy chapter 32 verse 15. Okay, kunana. Jeshurun grew fat, filled with food. He became heavy in sleek kunana gayam. He abandoned the God who made him and rejected the rock, his Savior. Kahit na nga sa hunda ito, dati may nga tao. Dati may nga tao. Ngayon invest na, iti amin na. Pinapigsa na DJ bukod na nga biyag. Ngam inabandon na DJ rock of salvation na. Nga iso ni Apo Dios. So dati ilas ko jay verse. He abandoned the God who made him and rejected the rock, his Savior. Iso nga masapol nga iti panagbiag tayo. Kitaan tayo taamangan nga busy tayo nga agpaiso nga mga aramid kadagiti na imbag nga bambanag para kadagiti daduma. Nga tiamo tayo para mat ni Apo Dios nga mamimislok tayo dajay personal nga biag tayo. Mamimislok tayo, mapukpukaw tayo dajay nadeket nga relationship tayo kini Apo. Nga maawan mo tanon dajay panang bigbig mo nga He is the rock of your salvation. Nya, He is the rock of our salvation. So nga masapol kakabsat nga let us continue nga i-build up iti personal nga relationship tayo kini Apo Dios to do good things, umununa ijay biyag tayo. Let us hantayo nga siputan tayo detoy. Amangan ta nagagat tayo amin nga agattend iti spiritual activities, mga ramid kadagiti requirements tayo, iti discipleship, wenno anyaman dita nga aramiden tayo. Just to please others, just to please your pastor, just to please your leader,
Tapno makita nga ar-aramidem de obligasyon mo kas may nga disipulo ni Kristo. And yet you yourselves, kumusta yung relationship natin personally iti Apo? Are we growing upward or growing sideward or downward? Ni Apo kumaiso iti tumulong iti tunggal may saka na to. Make Him as the rock of our salvation. Tada iti tendency na kakabsat no. Busy kang agpaiso to involve in spiritual works, but then maliwliwayam jay prayer closet mo, jay personal nga encounter mo kini Apo maliwliwayam kaugyat kakabsat. So nga this morning as irugi tayo dito nga lawas manen dito iti kayat ko nga encourage iti tunggal may sa amin tayo. I'm encouraging myself. Palpalagipak iti bagigta ko nakala. Busy ak to prepare sermons, to prepare preachings. Ngumni apay muten kasla adati umay nga buteng. Baka met da personal nga biag kokot nawawala na ako sa tamang landas. It is possible gamit. It is possible to be busy in the kingdom. Jay gayam personal mo kot medyo maliwliwayam. So nga inayan, so nga masapol nga mamulat tayo. Masapol nga ag-assist tayo iti personal nga biag tayo no paminsan. So let us continue to seek the Lord to develop our relationship kini Apo. Your personal encounter kini Apo Dios. Makamangan nga kunam nga okay lang daytoy. Makiat atendak mo ti prayer, makiat atendak mo ti midweek service, makiat atendak mo ti daily morning wordcasting. Kumusta yung din na deket nga relationship mo kini Apo? Yeah. Naka-stick ka pa ba nga talaga, na deket ka pa ba nga talaga iti Apo? Kumusta ka kabsat? May God help us. May the Lord will